khainai. Ma khainai, ma khainai. Chikon hamya horong khobane bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Dagaya hai, hai. Hai, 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 hai. BJP ni gunda, gunda mafia khlaimani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gunda mafia khlaimani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni bumung nai gunda mafia khlaimani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bumung amsa tong kwchang ma narwknai. Ma narwknai, ma narwknai. Bumung amsa tong kwchang narwkna bagwi dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Hai, hai, hai. BJP ni bumung nawi jaga jaga rang khangmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni bumung nawi jaga jaga hoirani khaimani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Jaga jaga rang khangmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Area o tong kwchang nosto khainani BJP mafia bumung nai tong bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai, hai, hai. Gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP nai gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP nai gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP nai mafia raj choliye. Choliye, choliye. BJP nai mafia. Bai choba cholikha. Cholikha. Bumung amsa tong kwchang ma narwknai. Ma narwknai, ma narwknai. BJP bumung nawi mafia bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP nai koyekjon mafia gunda khainai bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP nai gunda koyekjon bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gunda bahini. BJP party hai hai. Hai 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 hai. BJP party hai hai. Hai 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 hai. Gunda khlai bondo rang khangna bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Jaga jaga pa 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 te mung phale rang khangna bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. O takla khna BJP ni kormi rok BJP mung phale jaga jaga rang khangna ma narwknai. Ma narwknai, ma narwknai. Bai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bai choba cholikha. Cholikha. Bai choba cholikha. Cholikha, cholikha. BJP kormi hai hai. Hai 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 hai. Bumung amsa banner festoon sikamana bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. O BJP ni kormi rok khana de Khumulwng amsa ni banner festoon sikamana bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Bai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Noroknai gunda mafia ni raj choliye. Choliye, choliye. Noroknai gunda mafia raj choliye. Choliye, choliye. Noroknai gunda mafia raj choliye. Choliye, choliye. Noroknai thenda khlaimani choliye. Choliye, choliye. BJP nai thenda ko chawa choliya. Choliya, choliya. BJP rokni, BJP kormi rokni thenda khlaimani jaga o choliya. Choliya, choliya. Bubagra ke. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Hambai. Jotono chini media rokno kha kaham yapharo. Tini actually chini Khumulwng, o Khumulwng amchaio ba bazar ni hoite chwng kaisa peaceful rally khai tongo. Chini peaceful rally omono meaning chini amchaini joto lukurokno chwng oro, chini oro kwbangma tamo hai bono samung sitra khainai rok. Haiya khe o amchaino tini je peaceful tongmani, obono violence khaina bai ekta chesta choli tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng amchaini lukurokno jotono sana muchungo ba chwng bono koina muchungo ba chwng bai baksa dola dola phainani bagwi chini o Khumulwng amchai ba Takarjala area mo peaceful tongnani bagwino chwng tini omo chini je rally, peaceful rally. Haiya khe jara tini oro themrang hinwi mano chwng kwbangma political influences je themrang rok tini hai dino Khumulwng amchaino kwbangma somoyo chini flag, banner, festoon omo hai rok chirjagwi tongo. Hwnkhe amoni bagwino chwng obono chini area no chwng Khumulwng no chwng busulwng khaina muchungya. Khumulwng, Khumulwng chwng tona muchungo. Aboni bagwi chini peaceful rally tini o chwng oro khainai. Tei oro phai manjak phaikha chini Honorable MDC tongo, borom gwnang Ganesh Debbarma. Tai ex CEM tongo, borom gwnang chini ata okra Buddha Debbarma. Tai chini kwcham EM tongo, chini okra Chandrodoi Rupini. Tai joto chini sikla rok tongphai o jaga o, tai chini zonal chairman, sub zonal chairman, tai joto vice chairman rok. Actually, chwng chini sana muchungkha mo se. मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, जब जब बाहर का एक बड़ा लीडर आते हैं, जब जब बाहर का बड़ा लीडर आते हैं, तब तब ये खुमलुंग में कुछ ना कुछ इंसिडेंट होता है। कुछ ना कुछ मतलब क्या होता है, कोई flex banner, festoon, ये तोड़फोड़ किया जाता है, पार्टी ऑफिस को तोड़फोड़ किया जाता है। और जो लास्ट टाइम में यहाँ पे एक बड़ा लीडर आया था, तब भी ये हमारा ताकाजुला का अंडर में एक आईजीजीएल में एक बॉम्बिंग किया गया। तो उसका पहले एक दिन का पहले भी अपना जो ताकरजोला में एक बड़ा लीडर आया था, त्रिपुरा का एक बड़ा लीडर आया था, एक पार्टी का प्रेसिडेंट आया था, उसमें भी एक दिन पहले तिपरा मोथा का जो गरुआ एक सभा होता है, सभा में उन लोग बॉम्बिंग किया है। तो जब जब बाहर का लीडर आते हैं, तब तब ये इंसिडेंट होता है। तो मैं अपील करना चाहता हूँ लोगों को, ये बाहर का लोग तो आएगा जाएगा, लेकिन हमारा जो लोकल है, लोकेलिटी है, हम तो एक दूसरा का यहाँ पे रहना पड़ेगा हमको। तो मैं अपील करना चाहता हूँ, जो यहाँ का लोकल है, ये हमको समझना चाहिए। बाहर का लोग आके हमको जो भी बोले, हम उसमें पड़ना नहीं चाहिए। लोकल में हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। एरिया का एमएलए होने के नाते मैं यही अपील करना चाहता हूँ, अपना एरिया में, ये ताकाजो कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम ये हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। और लोगों को ये मेरा ये मैसेज यही रहेगा, हम दूसरा का बात सुन के, दूसरा का इंस्टिगेशन मिलके कोई किसी का मारना, कोई किसी का फ्लैग, वो तोड़फोड़ करना, पार्टी ऑफिस तोड़फोड़ करना, ये जुर्म है, ये जुर्म है, ये कानूनी उसमें भी कार्रवाई होगा। और मैं जो जो मिसक्रिएंट है यहाँ पे, जो हर दिन वो लोग रात में घूम के ये एरिया में एक अशांति फैलना चाहता हूँ, और उन लोगों को भी हम पुलिस के साथ बात हुआ और उस लोग को जल्दी जल्दी उसको पकड़ के वो जो एक्शन है, उसका जो कानूनी कार्रवाई, कानूनी जो उसको जो कार्रवाई होना चाहिए और उसको पनिशमेंट जो देना है, उसको देना चाहिए बोल के हम आज यहाँ पे खुमुलुंग में एक पीसफुल रैली हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। Tabuk Dukmali hatini simi rally bwswk jora tongnai? Chwng actually omo Dukmali hatini simi chini Riyang Chumni Sachlang hati. Oro chwng move khaiwi ayang Kulimura chwng thangnai. Chini obono chini naimung obono naidi. Chwng srai srai sai tongo, chwng Tipra Motha rok chini Bubagra netritwe chwng peaceful nainai rok. Ar Khumulwng, o Khumulwng o Takarjala o san thangkha hwnkhe Tipra Motha oro 90%. Tai 10% obo borok rok tini osanti khainani bagwi chesta khai tongo. Obono chwng kunino local basi hisabwi chwng omo khainani riya. Ar nono tei hino saka je jephuru phatarni kotor leader rok phaio, o Khumulwng kuch na kuch, mane kun na kun incident wng hai se. O dui din swkang bum khitarjakha, amoni swkang khitarjakha, amoni swkang norok jotono khna khna ki ek sapta swkang pura dagai thai se. Ekta political influences je cadre, chwng sai se saiman tongo borok cadre ekta party ni banner o samung khai tongo, chwng police no ekdom pura information soho rijak, kintu police tini sa jora kunu action kwrwi hai se, kunu action kwrwi. Government ni against o tini chwng oro area o santi tongnani bagwi appeal khaio, lukurokno jotono chini o peaceful o lukurok jotono support khai tong ebong dole dole pale khlai chwng omono chwng ma kaslainai hai se. Hambai.